Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi idza hawa, demi bintang, idza hawa ketika jatuh atau ketika dilempar. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala bersumpah demi apapun daripada makhluknya. Allah bersumpah demi masa, Allah bersumpah demi langit, Allah bersumpah demi bumi, Allah bersumpah demi angin. Macam-macam sumpahan yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Sumpah itu digunakan adalah untuk memastikan satu berita. Sumpah digunakan untuk meyakinkan kepada pendengar bahwa yang akan disampaikan itu benar. Sumpah itu untuk menarik perhatian supaya yang mendengar mesti menerima. Sebab apa yang disampaikan itu adalah didahului dengan sumpah. Orang kalau pergi mahkamah, kalau wallahi billahi tallahi, kan, apa tujuannya? Untuk memberitahukan yang akan dicakapkan itu adalah kesaksian yang benar. Bila orang bersumpah wallahi saya begini, saya begitu, wallahi dia begini, dia begitu, contohnya, maka dengan sumpah itu berita yang akan disampaikan itu adalah berita yang benar. Bila dengan sumpah untuk menghakis keraguan-raguan daripada orang yang mendengar. Kamu jangan ragu lagi, sudah. Saya sumpah nih. Itu fungsi daripada sumpah. Hanya ada perbezaan di dalam oleh sebab itu dalam Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala membahagikan sumpah kepada 3 bahagian. Sumpah setelah dibagikan antara sumpahnya Allah dan sumpahnya makhluknya Allah, ya. Jadi dalam Quran adalah ada sebutkan al-yamin al-munaqad, sumpah yang sahih, sumpah yang benar. Adalah orang yang bersumpah dan apa yang disampaikan melalui sumpahnya itu adalah sumpah yang benar. Kata-katanya benar, kesaksiannya benar. Ada sumpah namanya al-yamin al-ghamus, sumpah yang mencelakakan orang yang bersumpah, sumpah yang membinasakan orang yang bersumpah. Apakah sumpah itu? Orang yang bersumpah tapi beritanya, kesaksiannya palsu. Bersumpah tapi bercakap dusta. Dengan demikian dia telah menggunakan nama Allah untuk berdusta. Tujuannya adalah meyakinkan orang dengan dusta yang ia lakukan. Maka ini satu dosa besar. Dusta itu sudah satu dosa. Menggunakan nama Allah untuk berdusta supaya orang meyakini yang dusta itu benar, lebih besar daripada, lebih berbahaya daripada dusta yang dosa itu. Sebab nama Allah digunakan untuk berdusta. Faham tak? Oleh sebab itu dikenakan dengan al-yamin al-ghamus, yakni sumpah yang mencelakakan orang yang bersumpah. Yang ketiga adalah sumpah yang tak dikira sebagai sumpah, yaitu sumpahan orang yang kadang-kadang biasanya orang Arab itu kan, kalau berbicara selalu didahului dengan wallahi. Wallahi saya sudah makan, wallahi saya sudah minum, wallahi saya sudah istirahat. Tak akan nak bagi tahu makan, minum, rehat, dia nak pakai sumpah sekarang. Tapi karena terbiasa menggunakan wallahi, wallahi, jadi itu tidak dikira sebagai sumpah, tapi dikira sebagai satu kebiasaan yang biasa digunakan oleh manusia ketika berbicara menggunakan kalimat wallahi, ya. Hada berkenaan dengan sumpah.
Perbezaan antara sumpahnya Allah dengan sumpahnya manusia. Manusia kalau bersumpah tidak boleh menggunakan nama selain Allah. Dan fil hadis, kalau kamu ingin bersumpah, bersumpahlah demi nama Allah atau sifatnya. Maka tidak boleh bersumpah demi matahari, tidak boleh. Atau bersumpah demi ibu bapanya, tak boleh. Atau bersumpah demi gurunya, tidak boleh. Atau bersumpah demi sekolahnya, tidak boleh. Bersumpah demi apa-apa yang berharga bagi dia. Bersumpah demi nyawanya. Demi nyawaku. Tak boleh. Bil hadis, kalau kamu yang bersumpah, bersumpahlah dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi, manusia bila ingin bersumpah wajib menggunakan nama Allah. Tapi kalau Allah bersumpah boleh menggunakan apa saja. Boleh menggunakan zatnya yang maha agung, boleh menggunakan nama makhluknya. Apa sebab? Disebabkan oleh kerana bagi manusia tidak ada yang lebih agung dari Allah. Makanya tidak boleh bersumpah dengan sesuatu yang agung karena tak ada yang lebih agung dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dia bersumpah demi yang maha agung, Allah Subhanahu wa taala sahaja. Tapi bagi Allah Subhanahu wa taala, dia tidak bersumpah demi yang lebih agung daripada zatnya yang maha agung. Siapa yang lebih agung dari Allah Subhanahu wa taala? Tidak ada. Jadi Allah yang maha agung bila bersumpah, boleh bersumpah dengan zatnya yang maha agung, boleh bersumpah demi makhluknya, bukan untuk menunjukkan keagungan itu makhluk berbandingkan dengan Allah. Tetapi message ingin disampaikan kepada manusia. Aku bersumpah ini menggunakan nama makhluk-makhluk aku untuk engkau mengambil ibrah dan pengajaran pada makhluk yang aku gunakan sumpah itu ada hikmah di situ. Makhluk yang digunakan sumpah oleh Allah ada sir di situ. Allah bersumpah demi waktu duha, apa rahasia duha? Allah bersumpah demi waktu malam, apa rahasia yang Allah letak pada waktu malam? Allah bersumpah demi langit, apa hikmah yang Allah letak pada ciptaan langit sehingga digunakan sumpah oleh Allah? Allah bersumpah demi bumi, Allah bersumpah demi angin, Allah bersumpah demi siang, Allah bersumpah demi apa saja makhluknya. Ada sir, ada hikmah yang Allah mahukan manusia mencari hikmah tersebut melalui sumpahan-sumpahannya Allah. Faham dong? Jadi ini perbezaan antara sumpahnya manusia dengan sumpahnya Allah Subhanahu wa taala. Pada dasarnya Allah Subhanahu wa taala firman-Nya itu benar dan maha benar adalah Allah. Tak ada yang lebih benar daripada Allah. Wa man asdaqu minallahi haditha. Siapa yang lebih benar firman-Nya lebih daripada Allah? Tidak ada yang lebih benar dari Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah yang paling benar. Walau bagaimanapun Allah bersumpah juga. Tujuannya untuk menarik perhatian daripada hamba-hambanya untuk mengambil dan memberi perhatian sepenuhnya pada ayat-ayat yang dimulai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sumpah. Namun bagi manusia, ada kalanya manusia bersumpah tapi dia silap. Manusia bersumpah tapi dia salah. Contohnya manusia geram dengan kawannya itu. Pasal kawannya mungkin suka kacau. Kemudian dia kata, wallahi saya tak akan cakap dengan kamu. Dia bersumpah tapi isi kandungan sumpahnya tak elok. Tak bercakap dengan kawan itu dosa. Fil hadis, jangan kamu bermusuh dengan tidak berbicara dengan kawan kamu selama 3 hari. Tak boleh. Jadi kalau ada orang bersumpah demikian, macam mana? Sumpah kan wajib untuk ditunaikan. Adakah dia karena sumpahnya
mesti menunaikan perkara yang salah? Tidak. Jadi macam mana? Dia kena cakap juga dengan kawannya. Sumpahnya tadi macam mana? Awak bayar kafarah. Apa kafarahnya? Kena puasa 3 hari. Kenapa pula puasa 3 hari? Siapa suruh sumpah pada tempat yang tak betul? Dijadikan sumpah itu supaya digunakan di tempat yang betul, bukan di tempat yang tak betul. Bila awak salah menggunakan sumpah pada tempat yang tak betul, awak kena menanggung resiko daripada perbuatan salah. Orang berbuat salah mesti kena hukum. Ada orang berbuat salah bagi hadiah. Mari kemari awak dapat hadiah. Apa sebabnya? Sebab awak berbuat salah. Kan tak logik macam itu. Yang diberi hadiah yang betul, yang buat salah kena hukum. Faham tak? Hada berbicara tentang sumpah, ya. Walihada fil hadis dinyatakan baginda Rasulullah bersabda, jika kamu bersumpah lalu kamu mendapati melanggar sumpah itu lebih baik daripada menunaikan sumpah, langgarlah sumpah itu dan bayarlah kafarah. Wallahi saya tak akan silaturahim kepada kamu. Kenapa dia bersumpah tidak mau silaturahim? Silaturahim kan perintah dalam Quran juga dalam hadis. Memutuskan silaturahim kan satu salah dan dosa. Tapi saya dah terlanjur sumpah, langgar sumpahnya. Sambung silaturahim, bayar kafarah sumpah. Wan najmi idza hawa. Lalu apa hikmah yang Allah Subhanahu wa taala mahukan dengan Allah bersumpah demi bintang? Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir." Wa laqad zayyana as-samaa'a, kami hiasi langit ini. Dengan apa? Bimasabiha, dengan lampu-lampu, dengan cahaya-cahaya. Yang dimaksudkan adalah bintang-bintang yang bercahaya. Sehingga langit ini yang kalau dalam suasana bersih, ya kan? Kemudian kita nampak di atas ini gelap, tak nampak apa-apa. Nampak bintang, kelap-kelip sana. Tengok subhanallah, mata sejuk tengok keindahan yang Allah Subhanahu wa taala menghiasi langit dengan bintang-bintang. Kalau kita pergi ke dekat National Geographic, tengok macam mana angkasa ini yang penuh dengan jutaan atau berbilion bintang yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sebahagian cahayanya nampak oleh manusia di bumi dan yang tidak nampak. Walihada di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau memberikan perumpamaan tentang keindahan ini. Katanya, al-baitul ladzi yuqra fihi al-Qur'an yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang di dalamnya dibaca Al-Quran akan dinampak cahaya rumah itu oleh penghuni langit, umpama nampaknya cahaya bintang oleh penghuni bumi. Jadi dengan melihat bintang di langit, penghuni bumi seronok. Para malaikat dengan melihat cahaya di rumah orang-orang yang baca Quran, nampak pun bumi pun juga bercahaya dengan kilauan-kilauan cahaya yang ianya adalah cahaya Al-Quran yang dibaca di rumah orang-orang yang beriman. Faham dong? Kalau rumah tidak ada Quran di dalamnya, walaupun lampunya lampu merkuri, lampu spotlight, penduduk langit tak nampak, malaikat tak nampak, cahayanya kuat pada itu, mungkin 1000 watt kena, malaikat tak nampak yang itu, malaikat nampak cahaya Quranul Karim. Faham tuan? Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin. Kami jadikan juga bintang-bintang itu rujuman, untuk melempar kepada syaitan.
Faham dong? Syaitan salah satu kerjanya adalah curi informasi daripada langit. Ada arahan dari Allah kepada para malaikat. Jadi malaikat berbual satu dengan yang lain membicarakan tentang arahan Allah Subhanahu wa taala. Syaitan pergi dekat kepada langit tu. Apa malaikat cakap tu? Jadi spy. Jadi informan kepada orang-orang yang sesat di dunia. Jadi intelijen. Jadi Interpolnya kepada orang-orang yang kejam di dunia. Siapa dia? Syaitan. Curi informasi daripada atas. Ada satu info. Diambil, curi oleh syaitan. Turun ke bumi, pergi ke Bomo. Tapi nak sampaikan kepada Bomo bukan 100. 99 tipu. Yang satu betul. Yang satu betul pasal apa? Pasal dia curi info daripada atas. Yang 99 tipu. Apa tujuannya? Untuk menyesatkan orang. Faham dong? Jadi orang yang suka curi info dan sebarkan info palsu macam syaitan tu. Yang kena rejam tu kan. Waja'alna rujuman lisyayatin. Kenapa direjam? Sebab dia pergi langit, dia curi informasi. Kita punya zaman sekarang satelit itu di mana? Satelit di atas. Curi informasi situ. Fulan. Lepas itu beritahu kepada orang lain. Sama kerjanya dengan syaitan. Hanya dulu syaitan curinya pergi curi daripada malaikat. Zaman sekarang orang curi daripada satelit. Faham dong? Diberitahu ja'alam rujuman li syayatin. Direjamnya syaitan disebabkan oleh kerana mencuri informasi. Jadi kena rejam, ada yang mati kena rejam. Walau bagaimanapun dia masih tetap mencari hilah untuk mencuri informasi. Oleh hada berhati-hati daripada punya perangai seperti syaitan. Untuk tidak curi info atau menyebarkan info yang tak betul. Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma yasma'. Cukuplah seorang itu sebagai orang yang berdusta jika dia mengkhabarkan apa saja yang dia dengar. Tanpa dia pastikan betul ke tak betul ke. Yang penting dengar info, sebarkan. Yang ketiga, hikmah daripada diciptakannya bintang-bintang itu adalah untuk menjadi petunjuk, signboard. Dalam Quran itu wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa bin najmi hum yahtadun. Dan dengan bintang-bintang mereka mendapatkan petunjuk. Jadi orang yang naik perahu di tengah-tengah lautan itu, dulu mana ada kompas sebenarnya, nak tahu kan, atau semua sekarang pakai Google Map walau Waze masih ada. Dulu macam mana kita berjalan malam-malam di tengah-tengah padang pasir juga. Apa menjadi panduan mereka? Bintang. Dan sampai sekarang pun juga kita ada melihat beberapa orang yang pergi ke negara-negara yang ada padang pasir. Ada satu orang daripada Malaysia, dia pergi ke ke Yaman. Kemudian dia naik kereta dengan badui, lalu di kawasan padang pasir nak pergi ke satu destinasi. Tak pakai Waze, tak pakai apa. Kali tanya, macam mana awak boleh bawa tengah-tengah malam-malam buta bintang. Faham tu? Kita nampak bintang macam lampu saja, tapi itu tanda juga, signboard untuk pergi ke mana hala tuju perjalanan manusia di atas muka bumi ini. Faham tu? Jadi ada 3 faedah daripada bintang. Yang pertama, bintang itu adalah
zinatus sama, perhiasan di langit untuk manusia. Yang kedua, rujuman lisyayatin, untuk melempar kepada syaitan-syaitan. Yang ketiga adalah untuk menjadi petunjuk kepada manusia dalam perjalanan di atas muka bumi. Wan najmi idza hawa, demi bintang idza hawa, bila ianya jatuh atau bila ianya dilempar. Jatuh maksudnya menunjukkan bersamaan dengan waktu fajar, atau dilempar maksudnya adalah yang menjadi lemparan kepada syaitan sebagaimana saya jelaskan tadi. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Naam. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Ini saya akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah, muqaddimah berkenaan dengan surat An-Najmi dan biodata ringkas tentang surat An-Najmi dan penjelasan berkenaan dengan sumpah. Dan sebagaimana saya katakan, sumpah itu digunakan untuk memberitahukan sesuatu yang penting, untuk menarik perhatian orang. Allah bersumpah ini untuk apa? Inilah untuk memberitahukan tentang statusnya Rasulullah, untuk memberitahukan tentang statusnya Al-Quranul Karim, sehingga tuhmahan-tuhmahan orang kepada Rasulullah dan kepada Al-Quran dapat dijawab. Sebab ayat ini turun untuk menjawab tuhmahan yang dituhmah oleh orang-orang musyrik kepada Rasulullah. Katanya Rasulullah ini tak betul, Rasulullah ini keliru, Rasulullah ini sesat katanya. Dengan Quran yang dibawa ni dia menyimpang. Atau dia tuhmah Quran yang dibaca oleh Muhammad ini adalah bukan kata-kata Tuhan, tapi ini adalah benda-benda yang datang entah daripada pikirannya Muhammad. Lebih kurang macam itu. Ada tuhmahan-tuhmahan kepada Rasulullah dan tuhmahan kepada Al-Quranul Karim. Tuhmahan kepada Rasulullah, killing of character. Tahu killing of character? Yang orang dihantam, dijatuhkan syakhsiyah, kepribadiannya, marwahnya. Sehingga kalau jatuh marwah seseorang, tak ada orang nak hormat, tak ada orang nak respect. Jadi untuk menjatuhkan, untuk menggagalkan dakwah Rasulullah, maka salah satu dua usaha mereka lakukan. Satu, killing of character, dibunuh dulu identiti Rasulullah. Marwahnya Rasulullah dijatuhkan dengan tumahan macam-macam. Kita akan bahas pada pertemuan akan datang. Yang kedua adalah mendustakan wahyu. Wahyu ini tak betul, katanya begitu. Supaya orang-orang beriman kepada Rasulullah tidak respect kepada Nabi dan tidak percaya kalau Quran yang dibawa oleh Nabi adalah sebagai wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Tuhmahan itu dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Najm, bahwasanya Nabi itu bukan sesat, Nabi itu bukan seperti yang kamu tuduh. Quran itu adalah wahyu, itu bukan buatan Rasulullah. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meyakinkan kepada orang-orang beriman dan juga untuk menutup mulut orang-orang yang mentuhmah kepada baginda Rasulullah SAW. Jadi untuk ayat berikutnya kita akan sambung pada hari esok insya-Allah dengan penjelasan ayat yang kedua, ketiga dan keempat dan seterusnya insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan minda kita untuk memahami akan Al-Quranul Karim.